Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, di kesempatan kali ini saya ingin membacakan Quran Surah Al-Baqarah ayat 213 serta membacakan tafsirnya dari Ibnu Katsir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Yang artinya, ulun membacakan artinya dengan bahasa Banjar. Artinya, manusia itu waktu zaman bahari saikung umat haja. Habis itu Allah mautus buhan nabi gasan mamadahakan kabar yang baik lawan maingati kita umatnya. Lawan diturunkannya kitab nang isinya tu bujur, gasan mambari kaputusan di antara manusia itu kisah perkara nang bubuhannya perselisihakan. Lawan nang baadu tu urang-urang nang imbah dibari kitab ja, imbah bukti-bukti nang sabujurnya sampai lawan bubuhannya, karena jua kedengkian di antara bubuhannya tu saurang. Maka lawan kahandaknya, Allah mambariakan patunjuk gasan bubuhan nang baiman mengenai kebenaran nang bubuhannya perselisihakan. Allah memberi petunjuk gasan siapa haja nang Sidin kahandaki ke jalan nang bujur. Itu artinya dari bahasa Banjar. Tafsirnya, كان الناس أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Nah, jadi pada urang bahari itu manusia tu saikung umat haja. Habis tu bubuhannya kada akur. Lalu Allah mautus para nabi sakira memberi habar himung lawan maingatakan kita berataan. Jadi di kitab Ibnu Katsir ini ada banyak pendapat ulama. Jadi ulun mengambil salah satunya, yaitu yang sanadnya lebih sahih dan maknanya lebih sahih, yaitu dari Ibnu Abbas. Nah, jar sidin, pada mulanya umat bahari itu mengikuti, meumpati agama Nabi Adam alaihissalam. Nah, tapi lawas kelawasan bubuhannya itu menyembah berhala. Nah, maka dari itu Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus Nabi Nuh alaihissalam gasan penduduk bumi. Nah, jadi Nabi Nuh ini adalah rasul pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke bumi. Karena itulah maka firman selanjutnya disebutkan, وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. Nang artinya itu, dan diturunkannya baimbai buhannya kitab nang mengandung paling bujur, gasan membari keputusan di antara manusia tentang perkara nang bubuhannya kada baakuran. Lawan nang kada akur itu urang-urang nang sudah dibari kitab, sudah bukti-bukti nang nyata sampai lawan buhannya karena bedengkian di antara buhannya jua. Yaitu sesudah hujah-hujah melumpuhkan buhannya, kada sekali ja bubuhannya teumpati meanu kada baakuran, kecuali bebuat aniaya sepalih dari bubuhannya atas sepalih nang lainnya. Dalam firman selanjutnya disebutkan, "Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi biidnih. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim." Abdul Razak bapandir, sudah mangisahakan lawan kami Ma'mar dari Sulaiman Al-A'masyi, dari Abu Saleh, dari Abu Hurairah bahubungan lawan firman-Nya, maka Allah mambari patunjuk urang-urang nang baikan lawan kebujuran tentang hal nang buhannya kada baakuran itu lawan kahandaknya. Sampai akhir ayat. Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyambat bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ujar Nabi, ulun bacakan, "Kami adalah umat nang tarakhir, tapi kami adalah umat nang pamulaan di hari kiamat. Kami adalah urang nang awalnya masuk ke surga, hanya saja buhannya dibari kitab sabalum kami, dan kami dibari kitab sasudah buhannya. Maka Allah membari petunjuk kepada kami nang bujur tentang hal nang buhannya kada baakuran tuh lawan seijinnya. Dan hari ini," maksudnya hari Jumat, "nang buhannya kada baakuran itu, Allah sudah memberi petunjuk lawannya. Maka berataan urang nang umpat lawan kami tentangnya, dan isuk gasan urang Yahudi," maksudnya hari Sabtu. Jadi gasan orang Muslim itu hari Jumat, gasan urang Muslim itu hari Jumat, gasan urang Yahudi itu hari Sabtu. Nah, habis itu pas sudah isuknya pulang, habis Yahudi tadi, hari Minggu atau hari Ahad itu gasan urang Nasrani. Nah, jadi hari Jumat gasan Muslim, hari Sabtu gasan Yahudi, hari Minggu gasan Nasrani. Nah, habis itu Abdul Razak meriwayatkan dari Ma'mar, dari Ibnu Tawus, dari abahnya, dari Abu Hurairah, yakni melewati jalur lain. Ibnu Wahab meriwayatkan dari Abdurrahman Ibnu Zaid Ibnu Aslam, dari abahnya, berhubungan lawan makna firman-Nya, maka Allah memberi petunjuk urang-urang nang baiman lawan nang bujur tentang hal nang buhannya kada baakuran nitu lawan kahandaknya. Nah, buhannya kada baakuran pendapat tentang hari Jumat. Jadinya, urang-urang Yahudi maambil hari Sabtu dan urang-urang Nasrani tadi maambil hari Ahad. Dan Allah memberi petunjuk gasan umat Nabi Muhammad pas di hari Jumat. Ya, urang bahari itu banyak banar baselisih. Tentang sumbahyang baselisih, tentang puasa baselisih, tentang kiblat baselisih. Nah, tentang Nabi Ibrahim baselisih jua, tentang Nabi Isa baselisih jua. Nah, yang tentang sembahyang nih, ada urang bahari itu sembahyang tuh rukuknya iya, sujudnya kada. Ada jua yang sujudnya iya, rukuknya kada. Nah, jadi macam-macam. Ada jua sembahyang tuh sambil bapandir, ada jua bahari tuh. Habis itu sambil bajalan, ada jua. Nah, alhamdulillahnya kita sebagai muslim itu diberikan petunjuk yang bujur. Nah, yang kada baakuran tentang Nabi Isa nih lo. Nah, ini mantap banar jua. Buhannya tuh kada baakuran tentang pendapat Nabi, apa, pendapat Isa alaihissalam tuh. Urang Yahudi kira percaya dan menuduh mamanya Nabi Isa tuh maulah dosa atau bejina. Disambatnya mamanya Nabi Isa tuh bejina. Sedangkan urang Nasrani maulahnya tuh jadi Tuhan lawan jadi anak Tuhan. Nah, padahal nang bujurnya Isa diciptakan oleh Allah melewati roh ciptaannya lawan suruhannya. Maka dalam masalah ini Allah memberi petunjuk lawan umat Nabi Muhammad ke jalan nang bujur. Ya, Ar-Rabi Ibnu Anas bepandir berhubung lawan firman-Nya, Quran surah Al-Baqarah ayat 213 tuh, yaitu waktu buhannya kada akur pendapat, maka umat Muhammad berada di jalan nang apa dibawa buhan rasul sebelum inya. Maksudnya umat nang lawas. Kada akur pendapat umat Muhammad mendiri, ya, kada akur pendapat tadi. Umat Muhammad mendirikan keikhlasan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata dan dengan menyembahnya. Kadida Tuhan pokoknya selain Allah, sumbahyang lawan bajakat. Buhannya menegakkan perkara nang awalnya belum kejadian kada baakuran dan bejauh dari nang kada baakuran. Buhannya, umat Nabi Muhammad, jadi saksi atas umat manusia-manusia kena. Nah, kena bubuhannya itu di hari kiamat jadi saksi kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Syu'aib, ya. Lawan keluarga Fir'aun kena jadi saksi jua buhan kita nih, insya Allah, bahwa buhan Rasul sudah menyampaikan risalah Allah lawan buhannya itu, tapi buhannya kada percaya lawan buhan Rasulnya. Ya nih, menurut qiraah Ubay ibnu Ka'ab disebutkan, وليكونوا شهداء على الناس يوم القيامة والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Jarnya, jar sidin, dan supaya buhannya jadi saksinya umat manusia di hari kiamat kena, dan Allah membari patunjuk lawan urang nang sidin handaki sakira ka jalan nang bujur. Ya, Abu Aliyah bapandir bahubungan lawan ayat ngini, bahwa ayat ngini adalah jadi jalan keluar dari nang syubhat, sesat, lawan fitnah. Nah, firman Allah Ta'ala nang jar sidin biiznihi atau biiznih, artinya dengan nang sidin tahu dan dengan petunjuk nang sidin bariakan lawan buhannya. Kaya ini menurut Ibnu Jarir. Yang firman Allah Ta'ala tu yang والله يهدي من يشاء, dan Allah pasti memberi petunjuk urang nang sidin handaki. Nah, yakni dari bagian makhluknya, maksudnya itu. Lalu إلى صراط مستقيم, lawan jalan nang bujur. Nah, ampun sidin ja hikmah dan hujah nang paling bujur, yang paling kuat. Ya, di dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim itu ada sabuting hadis yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha yang jar sidin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ketika bangun malam dan berdiri hendak melaksanakan sholat malam, sidin selalu berdoa yang bunyinya kaya ini nah. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Nang artinya itu, ya Allah, Tuhan Jibril, Mikail, dan Israfil, nang manciptakan langit dan bumi, nang tahu tarus hal nang gaib dan hal nang nyata, pianlah nang maampihi masalah di antara hamba-hamba pian dalam masalah nang buhannya kada baakuran waktu bahari. Bari ulun patunjuk, jar Nabi Muhammad, bari ulun patunjuk sakira bujur nang masalah kada baakuran tu lawan kahandak pian. Pasti pian mambari petunjuk kepada urang nang pian handaki. Ya, mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan. Apabila ada kesalahan, mohon maaf atas semua kesalahannya, karena itu murni dari ulun sendiri. Dan apabila ada kebenaran, itu murni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ulun ucapkan banyak-banyak terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton sampai habis, dan ulun minta rela dunia akhirat. Jadi, ulun akhiri dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.